Htesaloni ni kaw shagun dat ai laika 1, daw ba 5, kaji 9. Kaning rai nme law, pawt sindawng na hpe hkam na matu, Karai Kasang gaw anhte hpe n san da ai sha, anhte a Madu Yesu Hkristu a marang e hkye hkrang la na chyeju lu la u ga she, anhte hpe san da mi ai. Mungga madat hkawp ji nban yawng chyeju wunli tsup nga malit ga, Hkristu a marang e sha ngu ai mungga ginyan daw 30 hte n-gun bai la ga. Lahta e hti lai wa sai Chyum daw gaw, Htesaloni hpung masha ni hpe kasa Pawlu shagun dat ai laika kaw na re. Dai ten na Htesaloni hpung masha ni gaw kasa Pawlu a sasana asi ni rai ma ai. Kasa Pawlu gaw, Karai a pawt sindawng nhtoi a lam shagun laika hta tsun da ai. Rai tim, ndai kaw tsun daw ai Karai a pawt sindawng nhtoi gaw hpang jahtum na tara dawdan nhtoi n re. Dinghta ga e byin wa na nhtoi ni hpe tsun ai re. Mahte daw kaba 24, shingran daw kaba 14, 15, 16 ni hta mung, ndai nhtoi ni a lam rawng nga ai. Ya na chyeju ladaw nhtoi ni htum mat ai shaloi, dinghta ga e hpang jahtum wa ang ai kamsham ni hpe lamu de rawm sharawt la na lam, 1 Htesaloni daw kaba 4 kaji 17 hta tsun da sai. Dinghta ga e gaw sawt ai Hkristan ni, Madu Yesu hpe Meshia hku n hkap la ai Yuda ni, Israela ni hte n kamsham ai mungkan masha ni ngam nan na re. Dai ni ntsa Karai a pawt sindawng ru bun na rai nga ai hte, dai aten gaw kyin tut ladaw rai sai. Karai a dai pawt sindawng nhtoi ni hte shalawt ya lu ai gaw Hkristu chyu sha re. Hpa majaw nga yang, Karai a pawt sindawng gaw Kasha Yesu hpe n hkap la n kamsham ai ni a ntsa e ru bun ai lam re. Hkristu hpe kamsham ai ni lamu de rawm la hkrum nna, Karai a pawt sindawng nhtoi ni hte lawt mat tim, ngam nan ai ni gaw dinghta ga e Karai a pawt sindawng ru bun ai hkrum sha sa na re. Masha gaw jahkyawn hkrum, sharaw gawk, hkanghkyi shabam, magwi shatsai nsen ni sha na yang pyi, numla boi na ram hkrit chye ai. Karai a pawt sindawng nhtoi gaw dai hta grau nna hkrit hpa re. Nazaret wa Yesu hpe n hkap la ai Yuda ni, Israela ni dai ten hta hprawng yen makoi hkawm na re. Mahkum num ni grai yak wa na re majaw, dai nhtoi ni nshung ta e n ang wa hkra, kyu hpyi mu nga nna mung Madu Yesu tsun num htet da sai. Karai a pawt sindawng ru jaw ai kyin tut ladaw gaw, mungkan e galoi n byin ga shi ai tsin-yam madang re. Aten sharen da yang, kadai jan lu na n re majaw, naw lata la hkrum na ni a matu, dai nhtoi ni hpe shagying kau na re lam, Mahte daw kaba 24 hta Madu Yesu tsun da sai. Dai kyin tut ladaw hta, Karai amyu sha, Yuda hte Israela ni sen myi mun mali e hkying mali hpe shalawt la na lam, shingran daw kaba 7 hte daw kaba 14 ni hta mu lu ai. Dai kyin tut ladaw ten na Karai amyu sha ni, kawsi hkrum ai hpe jaw sha, singgu krin ni hpe shabu jahpun ya, sharen da hkrum ni hpe sa jahkrum re ni gaw, Madu Yesu e sagu aya hte bai shagrau la hkrum wa na rai nga ma ai. Shanhte hpe sagu aya hte shagrau la ai nhtoi hta Madu Yesu gaw, "Ngai nau ni hta na kaji htum ni hpe galaw ai gaw, ngai hpe galaw sai re. Ngai nau ni hta na kaji htum ni hpe n galaw ai gaw, ngai hpe n galaw ai re," ngu nna tsun na re lam, Mahte daw kaba 25 hta mu lu ai. Dai gaw galoi rai na nga yang, Madu Yesu nan ahkang aya rau dinghta ga e bai du nna, kyin tut ladaw lai di wa ngut sai dinghta masha ni hpe sagu bainam garan ai shaloi rai nga ai. Hkristu hpe kamsham ai ni gaw, ninghtoi a kasha ni re majaw, nsin e dam wam lamawm nga ai n rai, Karai mungga hta ndai lam ni tau tsun da sai majaw, Karai a pawt sindawng mung hkrum sha na n rai, Yesu Hkristu a marang e hkye hkrang la chyeju hkam sha na ni rai nga ai. Masha gaw Hkristu marang e sha Karai a pawt sindawng na lawt, yubak na mung prawn, ngarai de n sa ra sai sha, Madu Yesu a shaning hkying mi ladaw hta mung, Kawa Karai a mungdan sumsing hta mung, shang sha wa lu na rai nga ai, ngu nna kabu hpa mungga len shalai dat nngai. Na la sai ni yawng hpe Chyoi Pra Wenyi Karai grau nna jahkawn jat ya nga u ga, bai hkrum ga. Nang hta laika dai tsaw myit. tsawra nga, nang hta laika dai ngai hpe hkye ai n nga, Yesu chyu sha ngai hpe hkye la. Yesu ngai hpe grai tsawra, si hkam let ngai hpe hkye la, prat dingsa ngai hte rau nga nga ai wa. Yesu e nang nye Madu, nye hkawhkam, nye Karai wa, nye a prat, nye asak nang rai, nye shawng lam nang rai, nang hta laika dai tsaw byin hpring ai n nga, Karai chyu tsawra nga, nang hta laika dai ngai hpe hkye ai n nga, Yesu chyu sha ngai hpe hkye